Sai da man? Chwng taklai Khumulwng dokhol khainai de? Khumulwng dokhol khainai de? Khaikha khe jotono yak tisabai de. Jotono yak tisabai de. Jotono yak tisabai de. Jotono bachabai de. Jotono bachabai de. Chwng Khumulwng 2026 o dokhol khainai. Khainai de? Khainai de? Tiprasarokno mukti rinai de? Chini Tiprasarokno mukti rinai de? Uklogo kok ani kok khwnaya de? Uklogo kok da khwna? Tiprasarokno mukti rinai de? Mukti rinai de? Yak nosom de, mukti rinai khai. Yak kongnwi kongnwi. Yak kongnwi kongnwi. Jotono sade, bolo Bharat Mata ki! Bolo Bharat Mata ki! Bolo Bharat Mata ki! BJP! BJP! Narendra Modi! Narendra Modi! Khumulwngni headquarter soika. Chair lilagwi tongkha, chair mwtwi pong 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 khai. Chair tei 2-3 mas tongsio. Tei 2-3 mas tongo. Chwng election o 28 ta ni bisingo 28 ta tubui khomota phai tongo khajani takhuk tei bukhuk chwng. Kebo rukugwi nai maya, kebo rukugwi narik maya. Ei Lal Motharok sontras khaiwi tini o jonosabhani hoite ang kok kwcharna muchungo, somai tongsani sabdan wngdi. Lal Motharokno sao, sontras khaiwi yogla. Nokni tisai tumnai chwng, nokni tisai tumnai, nokni tisai tumnai. Jonopriyo Mukhyamantri Professor Mukhyamantri no chini Tiprasano hamjaknai, bwkha bai hamjaknai, jotoni sai jonopriyo mukhyamantri, bono paiphlai paiphlai hambai. Chwng 5 bosor swkang chwng bahai khe thokokjak khajani takhuk tei bukhuk chwng. Puila khai jati, ulo khai party, ulo khai jati, pore khai party. Hingkra bwle na? Puila jati hingka? Hida hingka? Jati to tongse. Khochai kholok, kholok, kholok. Bo khai Tiprasa de? Tiprasa de? Thuruksa rok Tiprasa de sadi norok. Ha? Chwng thokokjak sinai jate. Puila jati ulo party hingka. Party bo kwrwi kha, jati bo kwrwi kha. Jati no phalka khajani takhuk tei bukhuk chwng. Sentiment phrangwi, Tiprasano sentiment phrangwi, o Tiprasa, o Tiprasa. Hida hingka, hida hingka, hingkram na, tabuk Tiprasa sosol de, o Motha o Tiprasa sosol de, Tiprasa sosol ya, khochai gwnang bo phaila ha, Mugli sa bo phaila ha, wansa bo phaila ha. Thik da, thik ya? Thik da? Thik da? Tabuk khai bo si Tiprasa bo. Thuruksa bo Tiprasa. Wansa bo Tiprasa. Mugli bo Tiprasa. Maro bo Tiprasa. Chwng tei thokokjak liya. Chwng thokokjak sinai de tei. Thokokjak sinai de. Tei thokokjak liya khajani takhuk tei bukhuk chwng. कुछ ना कुछ देगा, कुछ ना कुछ करेगा। Hata khaikha. Mada mankha. 10 तारीख में रिजल्ट देगा, 11 तारीख में ग्रेटर त्रिपुरालैंड मिलेगा। Mada mankha, mada mankha, mada mankha. 10 तारीख में रिजल्ट देगा, 11 तारीख में ग्रेटर त्रिपुरालैंड देगा। Mada mankha, maya. ADC chakri dari mankha, maya. ADC o lama kaisa tungsa dari mankha, maya. Twi dari mankha, maya. Tai chwng bwswk thokokjak chini khajani takhuk tei bukhuk song. Ha? 6000 police ni ang sao borok. Je din result nai first cabinet meeting o borok 6000 ADC ni police rinai. Khoroksa police mankha, nokni bwskango twi police manai to tong. To da tong. Ha? Ani uro ni Komol Koloi. Ani ujani EM Komol Koloi, borom gwnang. Ani u jaga thangwi wathor borok sayo. O Atharamurani cherai rokno police chakri rimai hwnkhe, ano juto bai ridi, juto bai hini sao. Tabuk tamo khaina nangnai sadi bono. Tamo khaina nangnai sadi. Tamo khaina nangnai sadi. Norokno bichar khaidi. 5 bosor ses, kuch na kuch diyega wo ses, Greater Tipraland milega wo ses. Tabuk khai sur kaisa. Tamo sa, Tiprasani mukhyamantri wngkhai se aphuru si rinai po. Tiprasani mukhyamantri, o Motha o tongwi Tiprasani mukhyamantri mannai? Mada mana? Maya. Tiprasani mukhyamantri bo swnam maya, kuch na kuch bo maya, kuch na kuch leka ebo maya, kuno kuno maya khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng Tiprasarok tei thokok jakliya. Aboni bagwino tini Jono Sumudro, aboni bagwi tini Jono Sumudro, bwskangni ADC nirbachon, sudu somoyni opekha, 28-e 28 tubui chwng phai tongo, chwng phai tongo. Norok sara Tripurani borok, chwng zonal o thangwi RTI khainai, zonal o thangwi RTI khainai, khata philnai, khata, khata philnai, chwng phaimani pore khata philnai, khata philwi borokni corruption no chwng romnai, borokni corruption no romnai. Chini thani onek evidence tongo, chini thani evidence tongo, kebono phano phiyok glak, rehai manglak. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, ta kiri de, ta usru de. Somoy opekha chwng phai tongo, kirina kok kwrwi. Jara humki domki rinai, bini jaga wngnai Bishalgarh. Bini jaga wngnai Bishalgarh. Ei Lal Motharokno oron hoi dang husiari o. Sabdan wngde, sabdan wngde. Chwng tei ukulok usuriya, chwng tei ukulok usuriya. Bwskango agoknai. Chini deshni Pradhan Mantri tongo, chini loge Professor Doctor Manik Saha ji tongo, chini loge Rajiv Bhatta ji tongo, chwng tei usruya. Bwskango agoknai Lal Motharokno husiari o, humki domki ba dide, wngya khe nongni jaga o Bishalgarh wngnai, Bishalgarh wngnai nongni jaga Bishalgarh. Ang tei bo kok saliya khajani takhuk tei bukhuk song. Tini chwng oro swmai tangnai, chwng tei usruya. Chini Tiprasarokni manthaino chwng nanai, chini Tiprasarokni bhagyono chwng tei buini thani yaphaiya. Chini Tiprasarokni talikhano chwng tei buini thani yaphaiya. Chini bwsa chakri mana nangnai, chini hamkrai nangnai, chini development nangnai. Chwng jora tongsino khasiriya hwnwi mwnago kwmanai. Jora kahamni jora, yachak di hwnkhe yachakna nangnai khajani takhuk tei bukhuk song. Yachaknai de norok? ADC no yachaknai de? Yachakna khe yak tisabai de. Chini mukhyamantri ma phunuknai. Bachadi jotono. Jotono bachadi. ADC ni hamari de nang? Chwng Tiprasa tei thokokjakliya na? Thokokjaknai de? Tei chwng thokokjakliya. Chwng tei thokokjakliya. bwskango ADC o dokhol khainai. Dokhol khainai de? Dokhol khainai de? Tiprasani bhagyo chwng phirogwi tongnai. Chwng tei thokokjakliya. Chwng tei thokokjakliya, tini swmai tangnai. Vote ni result ni dino chwng Khumulwngo phaiwi bijoy misil khainai. Bijoy misil khaiwi jotono mwsalainai. Belai belai hambai, belai belai hambai. Mukhyamantri ni netritwe o agami din chwng ADC dokhol khainai. Jotono hambai, jotono khulumbai khe. Belai belai khe.